Hai penonton Farel Prayoga, kembali lagi di channel kami. Kami akan menginformasikan yang baru-baru, jangan lupa like, comment, subscribe, dan aktifkan notifikasinya. Penyanyi Farel Prayoga akhirnya kembali tampil di panggung Indosiar. Farel Prayoga menjadi bintang tamu di konser UTA 28 Indosiar, Betran Peto Putra Onsu pada Rabu. Farel dan Betran tampak menyanyikan lagu Dahsyat milik Abim Ngesti. Lagu dengan nada yang bergembira membuat Farel dan Betran bernyanyi sambil bergoyang. Momen Farel dan Betran berduet di atas panggung diabadikan di kanal YouTube The Onyo Family. Thank you Farel sudah nemenin Onyo, Betran Peto, nyanyi di sini. Di sini Onyo mendengar Dek Farel bernyanyi itu suaranya halus banget tuh. Sekali lagi terima kasih Farel Prayoga, kata Betran kepada Farel. Farel kemudian beberapa kali menepuk dan memegang tangan Betran Peto. Iya sama-sama, sukses buat Kak Onyo harus jadi penyanyi yang hebat sampai tua, tutur Farel disambut riuh tepuk tangan penonton. Sebagaimana kita ketahui, awal tahun ini Farel menjadi bintang tamu spesial di berbagai panggung. Farel terlihat ceria, beberapa kali dia mengajak penonton untuk nyanyi bersama. Perpaduan suara merdu dari Farel dan Betran membuat penonton konser histeris bersorak-sorai. Di akhir konsernya, Betran mengucapkan terima kasih karena Farel mau hadir dan berduet dengannya. Pada konser ulang tahun Indosiar ke-28 yang bertajuk Indosiar 28 ST ada banyak keseruan yang terjadi di atas panggung selama acara berlangsung. Salah satunya ada penampilan spesial dari Farel Prayoga dan dua penyanyi legendaris Roma Irama dan Iwan Fals. Kolaborasi ketiganya tampak sangat kompak dan tentunya sukses mengguncang panggung. Penampilan dibuka dengan Iwan Fals yang mengenakan setelan jas berwarna hitam, Roma Irama pakai rumpi hitam. Dengan membawakan lagu Sore Tugu Pancoran. Setelah itu, dengan setelan jas berwarna putih. Dengan yakin Farel pun memasuki panggung. Kedatangan Farel langsung melantunkan lagu Si Kecil Aku. Sebagai seorang musisi senior, Iwan Fals dan Roma Irama merasa sangat bangga bisa duet langsung lintas generasi dengan Farel Prayoga. Pelantun tembang Manusia Setengah Dewa dan pelantun Judi ini bahkan memberikan pujian kepada Farel. Kecil-kecil gini udah tampil di Istana Lo, timpal Iwan Fals dan Roma Irama. Mantap, makasih Indosiar udah ngasih kesempatan duet sama Eyan Iwan Fals om Roma Irama, ungkap Farel usai dua lagu tersebut dibawakan. Roma Irama, Iwan Fals dan Farel langsung melanjutkan penampilan mereka dengan menyanyikan lagu Serenada dan Ojo Dibandingke secara duet. Selain itu, ada hal menarik ketika memasuki bagian Farel bernyanyi, yaitu alunan nada serta cengkok khas Jawa. Farel rupanya mampu mengiringi kedua musisi senior Iwan Fals dan Roma Irama ketika beraksi di atas panggung. Setelah ketiganya usai tampil, para host langsung memberikan apresiasi untuk ketiganya. Tampak jelas raut bahagia Farel yang mimpinya untuk bisa duet dengan Iwan Fals akhirnya terwujud. Penyanyi senior Iwan Fals tampil dalam konser Indosiar 28 ST, Selasa, tanggal 10 Januari tahun 2023. Konser itu digelar untuk merayakan ulang tahun Indosiar yang ke-28. Iwan Fals awalnya hadir membawakan salah satu lagu legendarisnya berjudul Sore di Tugu Pancoran. Farel Prayoga dan Iwan Fals kemudian membawakan dua lagu.